Koilamati Presbyterian English High School atum aning kanwang sonsi piningle thos tame phaikuni ni phaikrep lipen ni phaikrep phor ni an class 9 mate ingdeng sirkep kecharli students atuma phan kecharli ahin aning ki parong ponje phan lapen kaprek ason kachini kecharli damje phan study tour aphan Guwahati rong supian palidam tangno Karbinglong attokan open nongnam ka chithang dun klong a school lo laso school ke kedam tanganing kanwang ta HSLC ke pasat lang ki togdun atum anta inuta ki fail ka vipin a school lo mate ki pass 100% a school lo Koilamati Presbyterian Mission English High School study tour Guwahati rong supi ka humridam adim lake Science Museum Cultural Center ekolen hehuya dimsi osomar phan pajui ponnin lo Phaikuni ni phaikrip player ni methang school along Children's Day celebration juddet pen anelo porphai krehini school pen barsi ani kangsam porphai troxy Guwahati rong supian palelo ajo lake Guwahati rong supi karbi hemtuna longsi sangdamlo jasemet man ke do kaching honne karbinglo Thomas Council CM Dr. Tuliram longhang alang lisi council bus lapen ajo ke sangadim karbi hemtuna long akijoy pen nang pasang longlo CM nang chirap thedung pena joksi bangso study tour dam theklo skula hin pen man ke do CM aphan suri akiro pajir iklo lapen pining aning kan surihini ra ingkora plianing kan ingdeng sirkep loke charli klimso maratuma phan study tour Guwahati rong supi kejui kedam kiwang messenger phan lu thanbang tumpen PMS teacher in charge Andrew Terang thanbang Emmanuel Miss Mimiatum Japon lindo Guwahati rong supia long narusuni ki joy kedam adim an ki Japon Guwahati Inspector of Police Anthony rong supia hin pensi Japon nindo normat kadukavi loge chali klimso maratum anta ki joy ke langpen ningarong rintilo Koilamati pen Samson inti carving long line